Mayap at magrasyang bengi kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing ika-22 Domingo ning karaniwan a panaun, aldo Martis. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan nang Victor Gintu. Para king kebaitan nang Jaisel Ann de Guzman. Para king espesyal a intensyones dari Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Joe Dimitri at Karen Joy de Jesus, Hazel D., Mary Manette Pineda, Maria Remedios Velasco, familia dari Lenin at Evelyn Malang. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Among Homer Policarpio, Jesus Simbul, Alvin Tungul, Paz Suwing, Marilyn Mangalus, Jose Mercado, Joel Tungul, Nilo Udan, Ernesto Jack Anunciacion, Annalyn Ocampo, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Doktora Belen Gonzalez, Gloria Arevalo, Ryan Rainer Almario, Richard Caballa, Merla Mangalus, at Gloria Arevalo. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Among Herwin Bulaon, Ramon Carreon, Juanita Lagason, Manuel Tonio, Mark Louis Tonio, Florentino Yumul, Crescencio David, David Aquino Jr., Imelda Taliorin Maglaya, Monica Jane de Jesus Asilo, Baby Glornita Ganya, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Atyu ing Dios king keyang banal a tuknangan, dirinan nong pakasautan detang malilili, karing keyang memalen yang babie upaya at sikanan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang mituburan, ban pakayapan mu la ring sisisi at papagbalikan a lub ding makasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban ausan ding palpikasala. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang manigapu para kekami king dane nang wanan ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ibuklat mu ring mata mi, ban akit ing dapat da ring gamat mu king ningning ning pamaglalang, king sintingan ning makataung bie. Ing yatung tuknangan mi, pepabanalan ne ning gamat mu. Saupan mu ke sanang lugud karing kalam a binye mu, ban ikeng sablang mikakapatad, mirakayanan kami king kekang kanwanan at takman king tula ning bie king kekang arapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumunang sulat San Pablo karing tau Corinto. Asasalugsugan na ning Espiritu ing sablang bage, pati na ing mangalalam nang parasan ning Dios. Ninu ing taung makibalu king isipan na ning tau? Subali mu king Espiritu a atyu keya. Inya alang makibalu king Dios nung aliwa mu ing Espiritu na. Aliwa ing espiritu na ning yatu ing tinggap tamu. Ing Espiritu a tinggap tamu, ya ing Espiritung ibat king Dios. Ban abalu tamu ngan ing sablang kalam a pigkalub na ning Dios kekatamu. Uli na niti, e kami magsalita karing amanung tiru na ning kabiasnan tau. Nune, karing amanung tiru na ning Espiritu, ban apalino mi ing katutuan espiritual, karing panuknanganan na ning Espiritu. Dapot ing e na panuknanganan ning Espiritu, e na la malyaring atanggap ding kalam a nibat king Espiritu ning Dios. E na la siguradung aintindian, ala lang kabaldugan para keya. Uling ing ulaga ra, malyari mung mayakit, agpang king Espiritu. Ing taung panuknanganan ning Espiritu, balu nang atulan ing ulaga na ning sablang bage. Dapot, alang ninuman makapanatul keya. Antimo ing sasabian na ning kasulatan. Ninu ing makibalu king pamisip na ning Ginu? Ninu ing makayibie kausukan keya? Dapot atyu kekatamu ing pamisip nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang karian at ing kekang kayupayan. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Ipakilala do ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kakupusan, ari ka kapilanman. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Sasaupan no ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Itangan pu, i Kristo Jesus, a kekatang Talagapagligtas, leko na na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga, kapamilatan ning mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta i Jesus king Capernaum, ing metung karing balen ning Galilea. Tiru na la ring tau king aldo na ning Sabat. Meniglo la ngan king pamanuru na, uling ing pamagsalita na ating kayupayan. Ating metung a lalaki king sinagoga a maki espiritung marawak. Kinulisak yang masikan, ngana, "Nanu ing buri mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka wari keti ba mu keng lipulan? Balu ku nung ninu ika, ika ing banal nang tubud ning Dios." Nganang minutus Jesus king espiritung marawak, "Manahimik ka at lumwal ka king lalaking yan." Bitbat ne ning demonyu ing lalaki king arapan da, linwal ya keya, at e ne penasakit mang bitasa. Mengapamulala la ring sabla at ngara king metung at metung, "Nanung klasing pamagsalita yan? King mitmung kayupayan ayuyutus na lang Jesus ding espiritung marawak at mamintu no man keya." At ing balita tungkul kang Jesus mikalat king sablang suluk na ning lugal a ita. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Miyayaliwa ya pu kanu lupa ing marok a espiritu. Miyayaliwa ya pu kanu lupa ing demonyo. Nung lawan taya pu king mababo panlalawe, ing marawak a espiritu o ing marok a espiritu, ing demonyo, karing aliwang tau potang kitang me nanu ya itsura, mekad ing isipan da't sabian keka, Ila pin deting amanu, misna ya king tuling. Malutu ya mata. Makiiki ya. Atin yang sagu, nga tamu. Pero lawan taya pu, iti king mas malalam a pamanintindi. Halimbawa pu, potang ing metung a tau, e makayagpang ing gagawan na, potang ing metung a tau, e masanting ing daraptan na, e mayap ing gagawan na, neng kai damdaman mu karing aliwa, sabian da, "O ita, misaniban yatang marok a espiritu." Ngara, e wari pu? O kaya naman, potang ing metung a tau, halimbawa, atyu king espiritu ning alkohol, magwala ya, ding sabla gugulwan na la, mangye ya, neng kai damdaman mu mismu karing kayang pamilya, nanu, "O ita, seniban ne ning demonyos," ngara. E wari pu? O ita ing marok a espiritu. Pero king mipasag a ebanghelyu king aldong iti, atyu kanu king kilub na ning tau ing marok a espiritu. Ne pu? Atyu king kilub na ning tau itang espiritung marawak. Inya abalu neng Jesus, bakit? Makananu? Abalu ne ning Ginung Jesus, uling kukulisak ya iting marok a espiritu na atyu ketang tau, mangye ya, mangulu ya. O yan pin naman pu ing payalala na kekatamu o lalarawan na ning mipasag a ebanghelyu tungkul king marawak a espiritu. Nanu ing paganakan na niti king balang metung kekatamu? Simple ya mu pu. Nune kasi ing marawak a espiritu, atyu king kilub na ning tau. So, buri nang sabian nita at nya mu king kasimplian, sukat tala pu kanung patahimikan ding marawak a espiritu a manyira o manuknangan king pilubluban tamu. Sukat talang patahimikan ding demonyu, ding marok a espiritu a manuknangan karing pilubluban tamu. Ing marok a espiritu, tutu, atyu king kilub na ning tau. Mekad miyayaliwa no pu e, ring atyu king pilubluban tamu, na neng kai sabian tamu, marok a dapat la, marok a espiritu la. Nanu la reti? Mekad kaimutan, mekad sukal a lub, mekad sakit a lub king metung a tau, mekad kamua, mekad ing metung a tau e me agyung patawaran, uling ikua na kang penasakitan. Pero nanung masanting gawan kareti? Simple mu. Palwalan la, itabi la, patahimikan la. Kutang ku mu pu, atin ka bang kasaman a tau? Iyabe ke ing sarili ku, atin ta pu bang kasaman a tau? Potang akakit taya, bubukal tamu daya kaya, anggang ala yang gagawan kekata. Itang mimua kang mimua kaya, itang atin kang kabayat a lub kaya. Nanung gawan mu? Patahimikan mu iti. King makananung paralan? Sabian mu king kekang sarili, "Okay, e da ka patulan. Uling mayap kung tau at mayap ka mu naman." O kaya naman pu, nanu la ring marok a espiritu, halimbawa, penasakit na ka ning metung a tau. Anggang ngeni, e me apatawaran. Ing buri nang sabian nita, manuknangan ya pa keka ing demonyu. Inya itabi la, palakwan la. Balu yu pu, malati ya ing tau, ban kanita magmatas tamu. Malati ya ing yatu, ban kanita e taya patawaran ing metung a taung menasakit o penasakitan na katamu. Life is too short for pride. Makuyad ya mu ing bie, ban kanita gugulan me ing kekang kamua king metung a tau. Nanung gawan mu? Nung ing masakit a panamdaman mu king kekang pusu, itabi mu iti, palakwan mu iti, patahimikan mu iti, king kapamilatan na ning kayapan na ning kekang pusu. E papatulan, nune pakit kaya ing kayapan. Kaniti pung kapagmasusyan, aduan tamu king Ginu. Ipangadi tamu king Ginu, na sana pu, deting miyayaliwang lupa na ning marok a espiritu, itabi na la karing kekatamung pusu, karing pilubluban tamu, ban kanita, iya ing magsantung kekatamu. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, ing Ginu pakiramdaman na la ring sabla tamung panalangin, at balu na la ring pamangailangan tamu. Dapot kailangan tamung ibalangkas karing kayadwanan tamu kaya. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Ulitan ye pu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para karing pamuntuk ta king gubyernu at king pisamban, ban akilala ra ing kekatang panamdaman a pamangailangan, at kapamilatan na niti, ing karelang pamanimuna miyakma karing bage tutu para kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para karing miyembru ning kekatang parokya a binang mangailangan saup, ban maging makabuklat la pilubluban king grasya ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para karing pengari at anak king kekatang parokya, ban atalastas da ing mitutugmang tagimpan ning metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Para king balang metung kekatamu, ban parati tang ating kamalayan at tatanggapan king i Kristo, tune yang atyu king para tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu kekami ing anggang marawak. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking intensyones para pu king kaligtasan na ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. At para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. At para king kapasalamatan da ri Victor Ginto, para king kebaitan nang Jaisel Ann de Guzman, para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Joed Dimitri at Karen Joy de Jesus, Hazel D., Mary Manette Pineda, Maria Remedios Velasco, familia da ri Lenin at Evelyn Malang, para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Among Homer Policarpio, Jesus Simbul, Alvin Tungul, Paz Swing, Marilyn Mangalos, Jose Mercado, Joel Tungul, Nilo Udan, Ernesto Jack Anunciacion, Annalyn Ocampo, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondoc, Doktora Belen Gonzales, Gloria Arevalo, Ryan Regner Almario, Richard Caballa, Merla Mangalos, at ding sablang kapatad tamung masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Reverend Father Herwin Bulaon, Ramon Carreon, Juanitan Lagazon, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Florentino Yumul, Crescencio David, David Aquino Jr., Imelda Taliorin Maglaya, Monica Jane de Jesus Asilo, at Baby Glornita Gania, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Salamat, O Dios, king pamakiramdam mu karing kekaming kayadwanan. E mi parating atatalus nung makananu mung pagkalub ding kekaming kapagnasan. Dapot apibitas aming tinggap mu la, kapamilatan ning balugbug a mitmung simpatya. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pibagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabidug nang Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu sa ring panalangin mi, at tanggapan mi ya ing sakramentu a pagmasusyan king kapigaganakan, king kamatayan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a pinili ming ibat karing kekang dakal a kalam. Mananu na sanang deting misteryu, apagbanalan da kami at dairan papunta king alang anggang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu at king kapamilatan na, lelangan me ing meto yatu. Iya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ne ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Reberendo Padre Herwin Bulaon, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu, anti mong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing kekatamung malugud a Ginu, ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan no ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggapan mi ya ing sakramentu a kapagmasusyan king kapigaganakan king kamatayan at pangasubli nang mebiang Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting kalam idala na kami king alang angga ming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata, manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pasawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na kayu ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.